Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terutama yang kami hormati yaitu Bapak Saibul Hajat sekeluarga, Bapak Omarudin beserta istri tercinta. Dan yang kami hormati Bapak RT, Bapak RW, Bapak Jaro. Yang kami hormati dan juga yang kami hormati Bapak sesepuh masyarakat, Bapak alim ulama, Bapak aparatur pemerintah setempat yang kami hormati. Kami atas nama dari grup Lenong Sinar Terang mengucapkan salam hormat dan salam berbahagia selalu teruntuk Bapak Saibul Hajat. Dan juga yang kami hormati Bapak Kepala Desa setempat yang punya kawasan Kampung Kohod yang kami hormati. Baiklah para hadirin sekalian, sebagaimana biasa kami putarkan dengan sebuah lagu Gambang Kromong khas Betawi tempo dulu. Kita putarkan saja dengan sebuah lagu versi Selamat Datang, selamat mendengarkan. Nasi mata dibikin matang, ya kalau saya memberi hormat buat tamu yang datang, memberi hormat buat tamu yang datang. Sama sekali layang-layang memang terbang melayang, layang-layang terbang melayang, jatuh di kursi. Bapak Saibul Hajat. Ya siapa bilang memang tidak disayang, siapa bilang tidak disayang, siang dan malam terbayang-bayang. Buat Bang Jingke, buat Bang Imron. Kalau tidak karena kunci, kalau tidak karena kunci, manalah mungkin buka lemari Pomul. Buat Pomul, buat Neng Indri. Kalau tidak memang saya karena janji Bang Jingke. Mungkin saya kemari. Bapak Saiful Hajat. Piring pinggan memang sama ratanya. Piring pinggan sama ratanya. Pohon selasih di alun-alun sayang. Ya kalau ditinggal memang apa rasanya. Kalau ditinggal apa rasanya Pak Ira. Makanlah nasi Pak Ira, tidak mau turun. Buat Raja Udun. Ikan kakap ikan wana, ikan kakap ikan wana. Kalau mengantar di pasir maya, minta maaf Rejos Bus buat semuanya. Kalau minta maaf buat semuanya Bang Marta, kecil besar Partai Mamat sama sekali. Di awalnya. Biasa. Baiklah para hadirin sekalian, sebuah lagu versi selamat datang. Selamat datang juga para tamu, para undangan yang jauh maupun yang dekat yang sudah hadir. Semoga terhibur bersama dari Lenong Sinatrang. Kami kirimkan teruntuk Bapak Saiful Hajat sekeluarga, Bapak Komarudin beserta istri. Semoga diberikan oleh Allah kesehatan, keselamatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Belok ya. Ini pada belok aja. Oke, kali ini kita putarkan Cente Manis Dimakan Manis. Selamat mendengarkan. Ada nyanyi di sono. Ayo duduk aja. Buat Pak Ucing. Selamat saya si baru datang. Ya jiwa manis si baru datang. Nasi mantap dibikin matang. Buat Pak Ucing, para Josbus. Saya adenya. Kalau saya memberi hormat buat tamu yang datang, Bang Cingke, aduh saya. yang neng mul. Memberi hormat buat tamu yang datang. Kalau kecil dan besar Bang Marta, kecil besar Perjosbus sama sekali. Oh, burung dara merah bulunya, kalau dengar suara serta lagunya. Mana di mana anak kambing saya, anak kambing saya di bawah pohon waru. Mana di mana jantung hati saya, jantung hati saya yang pakai baju biru. Dirusakin, Neng. Ini saya narik Mama. Narik. Saya loyo nggak semangat. Buat Ma Dede. Mana Ma Dede? Jauh. Emang kalau ada Babene semangat saya. Ada di depan belum kemarin. Mana nggak kelihatan. Ya warung bingung memang gedong sawangan. Jiwa manis memang gedong sawangan. Belibis mandi memang sepanjang kali. Sayang, sayang adiknya. Ya hati bingung memang bagai layangan. Aduh sayang. Hebat Bang Marta, kata Mama. Ya hati bingung memang bagai layangan. Buat para mini. Sedih sekali, sedih sekali setiap hari. Oleh-oleh di kota raja, boleh tak boleh memang dibawa saja. Curi, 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 curi hatiku. Cuma, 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 cuma selalu. Curi, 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 curi hatiku. Cuma, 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 cuma selalu. Tanjung Burung Bang Jingkei, Kampung Melayu. Jiwa manis Kampung Melayu. Kain plekat jahit perunggi. Sayang, sayang adiknya. Ibarat burung saya di cabang kayu neng mul. Aduh sayang poyani. Ibarat burung di cabang kayu Imron. Kalau mau dipikat, mau dipikat Balura Sueb terlalu tinggi. Oh, cetai manis. Ada lagunya. Dipandang manis Pak Lurah Arsin, apa maunya? Tidakkah engkau tahu yang hatiku derita, sedih yang ku derita. Tidakkah engkau tahu yang hatiku derita, tidakkah pedih yang ku rasakan. Kejam hatimu meninggalkan aku. Tarik naik ya. Saya lagi tah. Ya, naik udah habis ini naik. Si Rintik kemana? Tahu itu kenapa kagak mau. Buat Bapak Hajat, buat penggemar Lenong Sinar Bang Terang Udin. semua. Bang Bang Jingke Usup juga. Panggilannya Bang Jingke. Ngambrengnya sampai ke sini. Pak Mandor Asam. Ya layang-layang memang terbang melayang. Buat Bapak Mandor Asam. Hebat rombongan PKLB. Jiwa manis bagus terbang melayang. Buat Bang Usup, Pak Mandor Asam. Jatuh di kursi memang digambar wayang. Sayang adiknya. Ya siapa bilang memang tidak disayang. Aduh sayang. Ya siapa bilang memang tidak disayang. Siang dan malam, siang dan malam terbayang-bayang. Cikini dikondang dia. Kalau badan saya begini memang lantaran dia. Selamat datang kami ucapkan untuk Bapak RW Cihing. Oke. Baiklah para hadirin sekalian, baru saja kita dengarkan bersama sebuah lagu Cente Manis Dimakan Manis. Kami kirimkan untuk Bapak Saibul Hajat sekeluarga, Bapak Komarudin Jingke beserta istri tercinta. Juga teruntuk Bapak RW Boan yang punya wilayah, salam hormat kami serombongan. Juga teruntuk para pedagang samping kiri, samping kanan, depan belakang. Semoga para pedagang laris manis Tanjung Kimpul, dagangannya habis, duitnya kumpul, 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 kumpul. Semangat ya, Semangat. Pemusik Lenong Sinar Terang. Kalau rokoknya cukup, makannya cukup, kopinya cukup, kerjanya semangat. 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 Pak RW Boan semangat. Baiklah, para hadirin sekalian, kita putarkan dengan sebuah lagu Jadi-Jadi Bunga Siantan. Lagu Jali-Jali Bunga Siantan ini khusus kami kirimkan teruntuk Bapak Komarudin Saibul Hajat beserta Bapak RW Boan yang sudah Memesan beberapa bungkus. Iya. Paling enak si jali-jali, sayang disayang, lagunya enak merdu sekali. Paling enak si jali-jali-jali, sayang disayang, lagunya enak merdu sekali. Capek sedikit tidak peduli, capek sedikit tidak peduli, asalkan keluarga besar senang di hati. Saya tarik putus talinya, saya tarik putus talinya. Kalau saya cari PKLB yang baik hatinya. Tarik pok. Weru bingung gedang sawang, sayang disayang, bari mandi kepanjangan buat Bapak Haji Ucing yang paling ganteng. Weru bingung gedang sawangan Bapak Haji Ucing, sayang disayang, bari mandi sepanjang kali PTWR Boan. Hati saya bingung bagai layangan, hati bingung bagai layangan, sedih menangis setiap hari. Buat Bapak Beli. Jali-jali ada lagunya, jali-jali kena tanahnya. Pakai sendal Bang Marta, jangan diseret PT Mamat. Sayang disayang perjos bus, kalau diseret Pajaro Udun kena tanahnya. Buat Pereminin, buat Palurasi. Ya kalau saya kenal bukan mengeret, saya kenal bukan mengeret. Inginlah tahu perintis rumah tangganya. Kembang melati di pelataran, kembang melati di pelataran. Kalau jantung hati jadi lantaran. Oke, kali ini masih ya. Buat tuan rumah sekeluarga. Waduh. Iya dong. Waduh, hari ini jadi penyihir ya. Iya dong. No, buat Bang Idris no. Udah dipisahin. Buat penggemar Sinaterang juga setambul bujuk Bang. Siapa yang mau dibujuk? Saya ceritanya mau dikawinin nggak mau. Buat Bapak Haji Ucing. Atau saya mau dikawinin sama yang bongkok. Enak aja bongkok. Nggak mau ah. Buat Bos Aan, selamat. Bos Aan. Buat Bapak Erboan ada kali. Bang Idris, Bang Arisin. Bang Mandarasan. Buat Pak Mandarasan yang punya belakang. Mak, nggak mau kawin mak. Pengennya jadi gadis aja saya mah. Gua matiin. Buat Bapak Haji Ucing. Aduh paling ganteng. Sayang. Buat Bang Idris. Tarik perintik. Waduh bingung ada sawangan. Mana neng mall? Buat Bapak polisi kita Bang Imron. Buat Neng Indri. Waduh bingung gadang sawangan Bapak Haji Ucing. Baribit padi sepanjang kali Pamandarasan. Badan tersalib di kampung orang Bang Bodong. Badan terselip di kampung orang. Ada bisa membawa diri. Bang Idris. Diri lemah bilang kemana. Bapak Haji yang paling ganteng. Kalau kota karang kolong jembatan. Sudah lama tinggal di mana? Tuh, pemandah rasan. Baik hati dia, Mak. Yang punya bandar duit. Biar berkah selalu ya Pak Mandor. Biar panjang umur. Amin. Kirain lewat sini gitu. Aduh, peterbang. Aduh, terima kasih, terima kasih. Kalau ada mau tambahin lagi. Bapak aja Ucing, ayo tambahin. No, lagi nyelip. Itu ada kali perintik. Tanah tinggi, jembat-jembatan papan Bapak Haji Ucing. Terima kasih Pemanda Rasa. Tukang kenang rokoknya apa bang? Kala kemana pergi, pulang-pulangnya kapan? Buat Bapak Haji keluarga. Biru biru, aduh sayang. Buat Pemanda Rasa. Biru biru, bukannya kain. Pemanda Rasa. Kalah kebang melati. Buat Pak RT Sali. Kebang melati RT Sali. Aduh sayang jatuh di tanah. Baru Josbus. Kalau pereminin sakit rindu, aduh RT Mujan. Sakit rindu apa obatnya? Kalau obat yang manjur. Alhamdulillah perintik ya. Dibagi duit sama Pak Mandor Marsan namanya Hasan. Mandor Hasan. Rasa, iya. Orang saya mau marintik mau dikawinin sama Papa Mandor Hasan. Saya nggak mau, takut sama istrinya. Iya, nggak apa-apa jadi yang kedua. Emang dia punya istri nggak? Kagak, dia mah duda. Tahu gue mah kagak kenal. Sandal jepit merek Suala, Bapak Mandor Hasan. Nih, kalau dipantunin lagi kali aja dia yang ngodok lagi ya. Ayo, iya Pak RW. Mama. Jikalau saya lihat si jingke matanya sipit, kagak nongol-nongol kayak lo. Matanya sipit kayak bintang film Andila. Ai, sakit amat kena duri Pak Mandor Hasan. Baru bawa. Durinya patah Pak Mandor Hasan di dalam tulang. Pak Mandor Hasan, buat Abang Idri. Iya sakit amat memang saya punya diri Pak Mandor Hasan. Oh, Abang. Sakit amat saya punya diri, baru bercinta diambil orang. Biru-biru bukannya kain Pak Mandor Hasan. Kembang melati jatuh di tanah. Ya sakit rindu memang bukannya main. Bapak Mandor Hasan Di pulau aja. masih ada kali. Ih, banyak deh mah duitnya. Nggak habis-habis ya. Iya. Emang gua tidak. Rindit rincang si rindit rindit rincang. Kalau mata saya melirik Bapak Mandor Hasan. Tuh. Bapak Haji. Bapak Mandor Asan. Bapak Haji Ucing. Kenapa hati saya tergoncang? Nah gitu Dar. Bola biru-biru, aduh sayang, biru aduh sayang, bukannya kain. Ae, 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 ae. Galau kembang melati, kembang melati, jiwa manis jatuh di tanah. Galau sakit rindu Om Iqbal, sakitlah Ada orang Kemayoran nyampe. rindu, bukannya main. Galau jantunglah hati, Sendirian ya. Hah? Bos Padli ya, yang dari ono no apa? Depok. Iya lupa ingat. Orang lupa mah nggak ingat ya Bos Padli ya. Iya. Banjarmasin kapal-kapal udara. Tidur. Kalau saya tidur menusin Bos Padli, Bos Padli. Ada 2000 lagi mah. Ilokan meta aman 2000. 200, 2000. Dengar suara gambang sinar terang ini suaranya. Hebat Bos Padli. Ayo. Kalau Bang Abo. piring pinggang, aduh sayang Padli. Bos Padli. Piring pinggang Padli sama ratanya Padli. Kalau Koko Padli nanam selasi Koko Padli. Kita banyak. Nanam selasi Koko Padli. Bos Aduh sayang di alun-alun. Kalau Koko Padli saya ditinggal saya. Kalau ditinggal Koko Padli, apa rasanya Koko Padli? Koko Padli. Kalau makanan nasi, ntar tanggal 16 udah ketemu Pak Andi. Aduh Depok kesini, wah setia banget ya. Aduh buat Koko Padi makasih, sehat terus ya. Nyong nyakiti Koko Padi, Koko Padi. Coba dicabut lagi Padli. Deh, Ini baru 5, baru 5 tong. Ditungin. Baru 5. Tenang aja di ketua dompetnya penuh. Nyong. Keti main kinciran padi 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 padi. Sekali lagi dah. Iya. Karena belum dicabut. Senter senter. Lama amat. Jangan dibatre padi. Bapak Haji Ucing mana ya? Jikalau biduan boleh diantar, jangan sekali-kali dikasih nomor HP. Ai, tiup suling berbunyi bangsi. Koko pagi Pamandarasa. Bangsing ditiup koko pagi berpatah-patah. Iya tidur miring memang rasa di samping koko pagi. Tidur miring rasa di samping. Terbayang-bayang Pak Mandor Asan di bulu mata. Bapak Mandor Asan, hey, Pak Mandor Asan, ai, Bapak Mandor Asan. Rupa Pak Mandor Asan, Bapak Mandor Asan, Koko Paldi. Ya ponsel masih memang di alun-alun, Koko Paldi. Kalau ditinggal memang apa rasanya Pak Mandor Asan? Kalau ditinggal apa rasanya? Makanlah nasi tidak mau turun. Ah, setambulangkuan. Wah, bos pamit gua begitu. Iya buat Koko Pardi. Tenang aja. Aku kenal si Lina no. Ya RW Jok naik nyewer. Langkuan. Udah emang? Udah. Oh udah katanya Padli. Ntar aja, ntar gampang di jalan, di jalan. Baiklah para hadirin sekalian, cukup kiranya untuk irama-irama lagu-lagu gambang. Karena waktu juga yang sudah tidak mengizinkan, kami kembali ke irama lagu-lagu dangdut.